Pāpāri mai te tāpaʻo o te aroha i te fārereiraʻa i teie nei pō, teie te mau tumu parau e arataʻi i teie veʻa. 50 matahiti i muri mai, teie mai nei te hōʻē taiete ʻāpī nō te mau tura Mahuahi, tē tito nei te mātete hoʻoraʻa, pāpū e topa atoʻa iho ā te mau tārifa, te hoani tei fānaʻo haʻapāpūraʻa i roto i teie veʻa. I tōna pae tē ʻimi nei te taiete Technival i te tahi vāhi ʻāpī nō te haʻaputuraʻa i te mau pehu ataata a te fenua nei, inaha i muri aʻe i te ʻati auahi i te 26 nō tetemparā, ʻua nīnā-roa-hia te fare mahae haʻaputuraʻa. Wilfred Lio, e tamariʻi Raromataʻi teie nō te taime mātāmua nāna i pairati mai i te manureva Air France i teie poʻipoʻi, ʻua tae rahi atu tōna ʻutuāfare fētiʻi e tōna mau hoa nō te fāriʻiraʻa iāna. I teie pō e nō te taime mātāmua, ʻite mai ʻoutou te huru o te hōʻē utaraʻa maʻi mai roto mai i te mau motu, ʻua noaʻa roa i te hōʻē pāpaʻi veʻa tō mātou i te ʻāpeʻe atu i te hōʻē pupu taote nā niʻa i te manureva o tā ʻoutou ia e ʻite mai. Te 24raʻa o te faʻaʻiteʻiteraʻa puta mahamahana nō te faʻatiani i te mau taʻata pāpaʻi nō te fenua nei. Teie pō e ʻite mai ʻoutou i te puta a te hōʻē huaʻai o te ariʻi vahine Marau Taʻaroa, ʻo tei pāpaʻi mai i tōna ʻāʻamu. E nō te faʻahohonu i teie nei parau, e fāriʻi roa mai tātou iā Sylvia Vahi Richaud, haʻapiʻi tamariʻi i te fare haʻapiʻiraʻa teitei vahine, pāpaʻi puta atoʻa, tā tātou ia manihini i teie nei pō. Tauatini tiʻahapa farāni faito māmāraʻa o te tura Mahuahi, te tārifa ia a teie nei taiete ʻāpī Managaz e tomo mai nei i niʻa i teie nei mātete o te Mahuahi i teie mahana, 50 matahiti, ʻa tahi ra teie mātete mauhia mai e Gaz de Tahiti e faʻatitohia ai, ʻaita rā te reira e faʻataupupū ra i te feruriraʻa o te taiete e hoʻo noa nei i te mau tura Mahuahi ʻa tau ānei matahiti. Laina Tetuanui, Lucille Guichet, Patrick Tsinsing, mau haʻapāpūraʻa. Teie te mau tura Mahuahi ʻāpī ʻū ʻuteʻute, tuʻuhia i niʻa i te mātete mai teie atu mahana i Tahiti nei. ʻOhie i te faʻaʻohiparaʻa iāna, mea māmā atoʻa nō te taʻitaʻi iāna vāhi e hinaʻarohia, māmā atoʻa tōna tārifa. ʻŌpuaraʻa i feruri maorohia e te ʻōna ra Albert Moux. Mahana ʻoaʻoa i teie, parce que 30 matahiti tō tīaʻi-roa-raʻa hōʻē fenua, nō te faʻamau te débocage. E te mahana oti, oti, ʻua manuia, e topa te hau. 50 matahiti i muri mai, ʻa tahi ra te taiete Gaz de Tahiti faʻaau ai i te hōʻē taiete ʻē atu, i niʻa i te mātete o te hoʻoraʻa tura Mahuahi. ʻŌna anaʻe ʻaita ia e hiʻoraʻa i te moni hoʻo. I teie rā mahana, 1200 farāni te taʻa-ʻē-raʻa i rotopū i nā tura e piti. La concurrence, non, ne m'inquiète pas du tout. ʻAita vau e tae ana i faʻaau i te taiete ʻāpī. Tāʻu e tae ana, ʻo te mahana ia. Inaha ʻia maitaʻi ana te huru o te rava, eʻita te hoani hoʻo faʻahou i tā mātou mau tura nō te hopu i te pape veʻaveʻa. Mea māmā ānei te tārifa a Managaz, e aha tōna tātararaʻa, tē faʻatura ra ānei rātou i te mau faʻaheporaʻa atoʻa, ʻaita vau i ʻite, e ara rā vau i te reira. Des opérations différentes. 17 i niʻa i te hānere te faito toparaʻa o te moni hoʻo o te kiro Mahuahi, ʻa ʻumeʻume noa ai nā taiete e piti, te hoani tei ʻāpī i roto i teie faʻatitoraʻa mātete. Nō teie taime, eʻita teie mau tura ʻāpī e hoʻohia i roto i te mau motu, e i roto i te mau fare titoraʻa mōrī fatuhia e te taiete Siu. E nāhea rā tā ʻoutou mau pehu viʻiviʻi a te mau taiete iho ā rā, ʻōhui-noa-hia ana e te taiete Technival i Tipaeruʻi, ʻoia e haʻaputu nei i te mau pehu ataata nō te fenua nei. Mā, haʻamanaʻo ra tātou, ʻua nīnā-roa-hia tāna fare mahae haʻaputu nei i te mau pehu ʻohipa, e te hōʻē ʻati auahi i te 26 nō tetemparā. ʻAita rā e pāpū atu ra, e aha te tumu o teie nei ʻati auahi, Shikita Teiva, Heidi Enko, te tātararaʻa a Ismaël Tahiata. 300 mirioni farāne te moni e tītauhia e ʻaufau nō te hāmani i te hōʻē vāhi haʻaputuraʻa i te mau rāʻau taʻero nō te arutaimareva, te hinu paʻapaʻa nei a te mau pereʻoʻo, ʻa vai ra te mau punu pēni tahito a te mau taiete. Depuis l'incident, oui, on Mai te tupuraʻa teie ʻati, ʻaita mātou e nehenehe faʻahou e tīʻaʻau i te mau punu pēni tahito, ʻaore rā te mau rāʻau taʻero nō te arutaimareva, ʻua mau roa teie mahana. Dans ce hangar. Nā Karine e tīʻaʻau nei i te mau ʻāfata putu uira pereʻoʻo e te mau ʻāfata putu uira e faʻaʻohipa nei i teie mahana. Terā pae, ʻaita e ʻohipa i faʻaea. ʻUa tupu te tahi tauʻaparauraʻa e tō te hau fenua, ʻua ani mātou i te tauturu nō te faʻatiʻa faʻahou i tā mātou taiete, tē ʻimi nei mātou i te hōʻē vāhi ʻāpī nō te haʻamau i tā mātou vāhi haʻaputuraʻa taoʻa taʻero, nā te mau taiete hoʻi, ʻa tiʻa noa atu ai ʻia vāvāhihia te fare tahito, nō te haʻamau mai i te hōʻē fare ʻāpī. Tē tiʻaʻau noa atoʻa ra te taiete Technival i te taoʻa taʻero parauhia amiante, taoʻa e ʻitehia nei nā roto i te mau tino fare tīma. Aucun emploi perdu. ʻAita hōʻē aʻe taʻata i ʻere i tāna ʻohipa. Nō te mea, tē vai atu ā tā mātou tuhaʻa ʻohipa, mai te tāpihoʻoraʻa i te repo nō te tanuraʻa i te māʻa, e te mau paturaʻa faʻatororaʻa ʻauri pape. Tē ani nei te taiete Technival i teie mau taiete e ʻohipa nei nā muri iāna, ʻeiaha e ʻāfaʻi faʻahou mai i tā rātou mau peu ataata ia rātou ra, 150 taiete i fifi i teie vairaʻa, nō te hāpono i tā rātou mau peu ataata i te ara. E tē tāmau noa ra te tītorotororaʻa nō te haʻapāpū te tumu o teie nei ʻati auahi. Wilfred Lio, e tamariʻi Raromataʻi teie, ʻua tūtava i te haʻapiʻiraʻa nō te riro mai pairati manureva, e i teie ʻāʻahiata nō te taime mātāmua nāna i pairati mai te manureva Air France, ʻua tae rahi atu tōna ʻutuāfare fētiʻi e tōna mau hoa nō te fāriʻiraʻa iāna. Lorenzo Marama rāua Dylan Fels tō mātou ʻo tei tiʻa atu i Faʻaʻā, ʻa hiʻo mai. Hora 5:30 i teie poʻipoʻi nei, tē piri mai ra te manureva Air France tē tau mai i Tahiti Faʻaʻā, mea nā Marite mai. Manureva pairatihia mai e Wilfred, taʻata Raromataʻi teie nō Raʻiātea. ʻUa haʻamata mai ʻoia i te amo i te tōroʻa i te fenua nei, i te taiete a Air Archipel, i muri iho, rohi atu ra i te fenua Farāni. Teie mahana, tē hoʻi mai ra i te fenua nei. I te tahua manureva nō Faʻaʻā, ʻua ineine te ʻutuāfare nō te fāriʻi iāna. Je réalise un rêve, en fait, un rêve d'enfant. I moemoeā noa na vau e faʻahoro te faito manureva, mai tōʻu iho ā naʻinaʻiraʻa mai. Teʻoteʻo iti rahi tōʻu, ʻa tahi rā tamariʻi Raʻiātea, tae ai i terā faito, e hoʻi roa mai ai i te fenua nei. ʻUa haʻamata mai vau i te tōroʻa 15 matahiti i teie nei. Nō reira, tē hinaʻaro nei au e haʻamāuruuru, tōʻu nei ʻutuāfare, tōʻu mau metua, te mau hoa, rātou tei tauturu ʻo tei tiʻaturi atoʻa mai iāʻu, e tae roa mai ai i teie mahana. Tout le long de mon parcours. ʻUa ʻoaʻoa atoʻa tōna nā metua, inaha, teie hoʻi te tōroʻa e hinaʻaro pūaihia e Wilfred, mai tōna vai tamariʻiraʻa e haere noa ai ʻoia i te haʻapiʻiraʻa. Ah oui, très fier. Ouais, ça a toujours été son rêve. ʻAita e faito te ʻoaʻoa nō māua tōna nā metua. Moemoeāraʻa terā nāna mai tōna iho ā naʻinaʻiraʻa mai 11, 12 matahiti ia tōna. I terā tau, i te maororaʻa pō, i haere anaʻe atu vau i roto i tāna piha, tē hautū ra ʻōna i niʻa i te mātini roro uira. I ani anaʻe vau, "Ei, tē aha ra ʻoe?" Pāhono mai ʻōna iāʻu, "Ei, tē faʻatau ra vau tāʻu manureva." Terā riʻi paʻi tōna huru. I teie hopeʻa hepetoma, e hoʻi atu ʻōna i tōna ʻutuāfare i Raʻiātea, te tahi noa mahana faʻaearaʻa hou, ʻa faʻahoro faʻahou atu ai i te manureva nō te tere atu i te fenua Farāni. ʻOia ia Wilfred Lio tei pairati nā te mau manureva Air Archipel i te haʻamataraʻa. Air Archipel ʻo tei tere i roto i te mau motu nō te uta mai i te mau maʻi rū. Nō terā, e terā motu ātea ia Tahiti. E mau haʻafaufaʻa teie nō tō tātou huiraʻatira o te mau taʻamotu. I teie pō, e ʻite mai ʻoutou te huru o te hōʻē utaraʻa maʻi rū, ʻua ʻāpeʻe roa atu ʻo Sandro Lee te hōʻē pupu taote, te tātararaʻa a Heiariʻi Tahiata, ʻa hiʻo mai. Hora 12:30, tē faʻaineine ra te pupu Air Archipel nō te hōʻē faʻautaraʻa rū. I roto i te manureva, te mau tauihaʻa nō te mau maʻi atoʻa, e hōʻē mātini hutiraʻa hao. ʻO Véronique rāua ʻo Francis, nā taote e tonohia ra i Raromataʻi. Sur place, parfois, on... ʻIa tae anaʻe mai mātou, e hiʻopoʻa mātou te taʻata nō te hiʻo, e aha te mauihaʻa tāna e tītau maitaʻi. Les appareils pour l'aider à respirer. Teie mahana, tē haere ra rātou e tiʻi hōʻē matahiapo e fifi nei nō te hutiraʻa hao i Popora. I te taeraʻa atu ra i reira, e parau ʻāpī teie e topa faʻahou nei, ʻua pēpē ʻino roa hōʻē taʻata, tītauhia e faʻauta rū atoʻa iāna i Papeʻete. À la jambe. C'est la jambe droite ou c'est la jambe gauche ? D'accord, ok. Bon, on pense que c'est peut-être le col du fémur, hein. Je viens d'apprendre. ʻUa tāniuniu mai te SAMU e mātou nō te faʻaara ē tē vai faʻahou ra te tahi taʻata maʻi tei tītauhia e faʻareva i Tahiti. Tōna ivi hūhā tei fati. ʻAita rā hoʻi e fifi, ʻia reva anaʻe mātou mai teie, ʻua ineine hoʻi te mau mea atoʻa nō te uta i te tahi maʻi rū. Toutes les pathologies possibles. ʻEiaha rā e faʻataere, tītauhia e faʻauta rū i te mau taʻata maʻi i roto i te manureva. Tē vai ra te tahi maraʻa, nehenehe vai rātou tāhei mea taʻuma noa nā niʻa iho te mea, nā niʻa iho te ea. Tē vai ra te tahi maraʻa, mea tārava vai rātou, E tītau ia mātou e ʻia amo iāna nō te faʻatomo i roto i te mea manureva. E nō te mea hoʻi ē, hōʻē teie e tārava nei, ʻaita te mau parahiraʻa e navaʻi faʻahou, hōʻē noa ia rāveʻa. On a pris notre journaliste avec nous. ʻUa rave mātou hōʻē pāpaʻi veʻa nō te mea ʻua vata hōʻē parahiraʻa. Teie nei rā, e piti taʻata maʻi tā mātou e faʻahoʻi. ʻAita e rāveʻa, e faʻaea noa mai ʻoia i ʻō nei, tiʻa i te manureva a Air Tahiti nō te hoʻi atu i Tahiti. E mea haere atoʻa hoʻi teie pupu taote i te hōʻē ʻaiū fānau ʻāpī i Raʻiātea, ʻaita rā i noaʻahia, ʻua faʻaruʻe mai i Uturoa. Hau i te 600 utaraʻa rū e ravehia nei e teie taiete manureva i te matahiti hōʻē. E tē ara nei te mau rave ʻohipa Air Archipel 24 hora i te 24, e hitu mahana i te hitu, e piti noa fenua e ʻore e terehia atu e Air Archipel, ʻoia hoʻi ʻo Ua Huka e ʻo Ua Pou i te mau pae Matuita mā. E te maʻi rū e uta atoʻahia mai nā te mau motu, te feiā e roʻohia i te maʻi māriri ʻaitaʻata ʻo tei tae iho ā rā i te taime hopeʻa, e tatu e rāveʻa, ʻeiaha e tae roa i terā faito, te ārairaʻa i te hiʻopoʻa ʻoiʻoiraʻa i te taote. Tei roto noa tātou i te ʻato patarona, ārairaʻa i te māriri ʻaititi, i hao, ʻua faʻatupu te tāʻatiraʻa Kiva i te tahi mau tāpura ʻohipa, e ʻia ara hoʻi te mau vahine i te parau nō te hiʻopoʻaraʻa, e te rave ʻoiʻoiraʻa i te rātio tītī, faʻaitoito atoʻa i te mau vahine i te faʻaʻutiʻutiraʻa i tō rātou tino. Terā te tahi mau haʻapāpūraʻa hau roa atu mai roto mai ia Kumea Tokorani Ruahe, peretitini o te tāʻatiraʻa Kiva, uiuihia e Mathieu Alo. ʻUa tae mai e piti nā vahine nō te pū, nō te ea, nō te tauturu ia mātou, nō te parauraʻa e aha te faufaʻa rahi nō teie nei parauhia Octobre Rose. Nā rāua i tūtava mai te mau ʻohipa faʻahiahia ra nō te tautururaʻa i teie nei mau vahine. E muri mai tē vai atoʻa ra te tahi mau faʻaineine, ʻohipa i faʻaineinehia mai nō te mau māmā, i nehenehe rātou ʻia tauturuhia i roto i tō rātou nei mau maʻi. ʻOia hoʻi, ʻo te faʻaʻoaʻoaraʻa ia rātou. ʻOia hoʻi mai tātou i Tahiti nei, tōʻata tē tāmau noa ra te faʻaʻiteʻiteraʻa puta i teie pō. E hiʻo mai tātou i te parau nō Marau Taʻaroa. Puta ʻāpī tei neneʻihia e Raʻanui Donatien, huaʻai teie nā Marau Taʻaroa, ʻua faʻaʻamuhia rā e tāna tamāhine Takau Pomare. Teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa hau roa atu mai roto mai ia Raʻihere Hoʻo, i niʻa i te mau hōhoʻa a Hubert Liao. Teie ʻo Raʻanui Donatien, huaʻai a Marau Taʻaroa, ariʻi vahine hopeʻa nō Tahiti. Matahiti 2019, ʻua ʻite ʻoia i te tahi mau parau pāpaʻi-rima-hia e Takau Pomare, e mau ʻaʻamu i faʻatiʻahia mai iāna e tōna metua vahine, ʻo Marau Taʻaroa. C'est inédit, il était dans un... Te parau ra ʻo Raʻanui, e ʻohipa manaʻo-ʻore-hia tē vai noa ra i roto i te tahi ʻāfata. ʻUa faʻaroʻoroʻo noa ʻoia i te vai ra te mau pāpaʻiraʻa rima, ʻaita rā e haʻapāpūraʻa. I teie mahana, ʻua ʻite ʻoia e hiaʻai hoʻi terā nā Marau Taʻaroa, e ʻia ʻite tōna nūnaʻa i te ʻohipa i tupu i tōna tau. I roto i teie puta ʻo tā Raʻanui i neneʻi, tē faʻatiʻahia ra te mau ʻārepurepuraʻa i tupu i te tau o te mau mitionare, te tamaʻi nō Feiʻipi, te hau tāmarū e tae noa atu te ʻānetiraʻahia tō tātou fenua, ia au ʻo tei orahia mai e te ariʻi vahine Marau. E mea faʻahiahia roa teie puta nō Marau Taʻaroa, e hau roa atu, ʻua pāpaʻi roa Raʻinui, ʻoia tei pāpaʻi teie puta, e ʻua tārima roa ʻoia i teie taime nei. E nō te mea ē, te ariʻi vahine Pomare Maha, ʻua faʻatere ʻōna tō tātou fenua, ʻua tiʻa ʻōna ei ariʻi vahine nō tō tātou fenua, 50 matahiti te maoro. Nō teie taime, mea nā roto noa i te reo farāni teie puta i te neneʻiraʻahia, pēneiaʻe i te mau tau i muri nei, e hurihia mai nā roto i te reo Tahiti. Sylvia Vahiri-Shaw, ʻia ora na. ʻIa ora na ʻoe, Pōrīnetia Tahi, tē fāriʻi mai iāʻu e manihini nō teie ahiahi, ʻia ora na. Māuruuru i te fāriʻiraʻa i tā mātou nei tītauraʻa, fāriʻi iho nei tātou teie nei parau hopeʻa mai roto mai iā Raʻihere ʻO, pēneiaʻe e hurihia mai nā roto i te reo Tahiti, e aha te mea e maumau ra nō te huri nā roto i te reo Tahiti? ʻIa ʻite ʻoe nō te huri mai te reo farāni, reo Peretāne, ei reo Tahiti, mau taʻata ravaʻi i te pāpaʻi, e i te reo Tahiti hoʻi ra, e te reo farāni, e te reo Peretāne, ʻia Matara maitaʻi mai, tē pāpaʻihia e te taʻata mātāmua roa. ʻEiaha hōʻē mea ʻia tauihia, ʻeiaha atoʻa te taʻata huri reo e rave noa mai tāna manaʻo, nā ʻō ʻia hiʻo terā huriraʻa, terā ʻīrava, terā hāmaniraʻa ʻīrava, nō reira e ʻere te ʻohipa naʻinaʻi. E taʻata ia nō te fare vānaʻa, nō te huriraʻa? Fare vānaʻa, ʻaore rā mau taʻata ʻo tei rave, tē vai ra te mau taʻata o tātou, e te paha tō roto i te fare vānaʻa, tē vai atoʻa i rāpae, ʻaita rā tō rātou parau i ʻitehia ra. E taime tano paha terā nō tātou i te hiʻoraʻa i te mau taʻata ʻāpī ānei, paʻari riʻi, ʻo tei rave i te reo nō te pāpaʻi e nō te huri, nō te mea e ʻohipa terā. E ʻere te ʻohipa haʻuti, ā? Te tumu ia tātou i ʻere e te mau puta nā roto i te reo Tahiti i teie mahana? E ʻere nō te reira noa. Hiʻo na vau tē vai ra paha te mau taʻata ʻua ʻite i te reo Tahiti, ʻaita rātou e pāpaʻi nei. Nā ʻō mai nei vau i te tahua faʻaʻiteʻiteraʻa puta, mea rahi roa te taʻata ʻo tei ineine i te pāpaʻi tā rātou puta nā roto i te reo farāni, e māʻohi. ʻUa parau ia rātou, nō te aha ʻoe tē pāpaʻi mai nā roto i te reo Tahiti, nā roto taiā paʻi au, e nō e hape ai. Terā, taiā tātou ʻia faʻaʻite i tā tātou i ʻite nā roto i tō tātou reo, nō te mea, tei roto tātou i te hōʻē tau, e hiʻo maitaʻihia te tanoraʻa o te reo. Te reira atoʻa paha te tahi fifi, ā? Tē parau ra vau i tō tāua nūnaʻa, e parau tā ʻoutou nā roto i tō ʻoutou reo, i terā motu, e terā motu, ʻa pāpaʻi. ʻIa pāpaʻi na rā, tē vai ra te hōʻē mea i tō ʻoutou ʻāʻau, tē hotu mai ra, ʻua ineine ʻoutou nō te faʻatano, nō te tuʻuroa, nā roto i te pāpaʻi, e ʻeiaha noa rā nā roto i te pāpaʻi, nā roto atoʻa i te parau, tāʻu atoʻa ia i ʻite. I teie mau mahana, tē faʻaroʻo roa ia ʻoutou i parau mai terā puta, terā puta, māuruuru ia ʻoutou pauroa i te ʻāpeʻeraʻa mai, te mau taiete neneʻiraʻa puta, hāmaniraʻa puta. E tāʻu i ʻite ra, te mau taʻata pāpaʻi puta, varavara rātou e haere mai e parau i tā rātou i pāpaʻi i mua i te nūnaʻa. E ʻua ʻite au ē, ʻia faʻaroʻo na ʻoe i te hōʻē taʻata pāpaʻi puta, ʻia parau mai i tāna i pāpaʻi, e ʻere 10 reo, e ʻere 10 tuʻuraʻa parau, e ʻanaʻanatae te taʻata e haere e tomo roa i roto i te pāpaʻi, nā roto rā i te faʻaʻiteraʻa i tā rātou i pāpaʻi, ʻaore rā tā te tahi i pāpaʻi, nā roto i te parau. Nō reira parau i teie taime, i teie matahiti, i teie anotau, ʻaita te parau nō te ʻāminamina o te parau i ʻore. Tē vai noa ra te pāpaʻi, parau mau, mea ʻōhie, mea ʻere mea ʻōhie, mea ʻohipa rahi nō te taʻata, nō te mea, taʻata te taʻata i pāpaʻi, nō te mea tāʻu i pāpaʻi, i teie nei ʻoe e tūmā. Terā rā, nā roto i te parauraʻa i tā te tahi i pāpaʻi, ʻaore rā tā ʻoe i ʻite, mata roa, ʻaore rā nā roto i tō ʻoe mau tupuna. Tā ʻoe i ineine nō te pāpaʻi, ʻa parau nā mua, pēnei ʻanaʻanatae te taʻata i te faʻaroʻo mai, e te pāpaʻi roa i tā ʻoe iho i ʻite. I reira e pāpaʻi ai, ē? Tē vai ra te taʻata nō te hiʻopoʻa atoʻa. ʻĀ, ē. Nō te mea tē vai ra te tataʻuraʻa, tē vai ra te tataʻuraʻa e faʻatupuhia nei, e mea rahi mau taʻata ʻāpī pāpaʻi nei nā roto i te reo farāni, nā roto i te reo Tahiti, e hōʻē atoʻa terā rāveʻa nō te faʻarataraʻa ia tātou i te ʻohipa pāpaʻi, nō te mea, tē vai ra te taʻata taiʻo i muri mai. E ʻere atoʻa paha te mea hoʻona, ʻia pāpaʻi te hōʻē reo, ʻia pāpaʻi te hōʻē puta nā roto i te reo Tahiti. ʻAita e parau teie parau, te reira parau, ʻaita, nō te mea, te mau taiete neneʻi puta i ʻō nei, ʻua ineine rātou i te neneʻi mai nā roto i te reo Tahiti. Te mea noa ra hinaʻarohia, tā tātou i pāpaʻi mai, e mea hoʻona te taime, nō te taʻata taiʻo, ʻia māramarama ʻōna, e aha tā te taʻata e pāpaʻi nei. I te hōroʻa atu i te tahi mau taʻata pāpaʻi puta, ʻitehia tō rātou parau, tē ʻanaʻanatae mai ra rātou i te pāpaʻi nā roto i tō rātou reo. Te mea tā tātou i mātau i te paraparau, nō te mea ʻōrero tātou, e nūnaʻa parau, e mau pehepehe. Terā, mea ʻite tō tātou nūnaʻa i te faʻaʻite mai nō te mea, mea poto, e mea ʻōhie, ʻia hiʻo faʻahou nā niʻa iho nā roto i te pāpaʻi. Haere paha tātou i roto i te faʻatiʻaraʻa ʻāʻamu, mai tā Maui mā, tē vai ra te parau nō Maui mā nā roto i te reo Tahiti, tā te mau fenua vaihi, e neneʻi nei ʻo rātou nā roto i tō rātou reo. Nō te aha tātou i te nehenehe tā tātou e neneʻi nā roto i te reo Tahiti, i terā mau ʻaito, terā te tumu parau, te mau ʻaito nō terā tau, e te mau ʻaito nō teie tau, ʻaita rā tō tātou mata i ʻite faʻahou ra ʻo vai rātou. Terā te piʻiraʻa, haʻapoto noa mai, terā te piʻiraʻa i teie nei pō, pāpaʻi. Pāpaʻi e taiʻo. Mai te peu ē, ʻaita e taiʻo, ʻaita e faufaʻahia te pāpaʻi. Māuruuru maitaʻi Sylvia Vahie Richaud, i te ʻāmuiraʻa mai i teie nei poroʻi, tiʻaturi tātou ʻua faʻaroʻohia mai te poroʻi i teie nei pō. Māuruuru maitaʻi, e hope teie nei faʻaʻiteʻiteraʻa puta i teie nei tāpati, tāpapa atu ia i Toʻatā. Tā tātou ʻapi tūʻaro motoraʻa tītauraʻa i te tiʻaraʻa ʻaito nō te ao nei nā te mau taureʻa o tei tupu i te fenua Monténégro, i te mau pae Europa mā, 88 rahiraʻa fenua nō te ao o tei ʻāmui atu i roto i teie nei tataʻuraʻa rahi, e hau i te 660 feiā moto, e maha tō tātou i reva atu i nā pō ra, e piti tamaroa, e piti tamāhine, faʻaineinehia mai rātou e Hiro Lemaire, tōna mau manaʻo uiuihia e Hubert Liao. Mai tā ʻoe i terā, haere nei tātou, faʻaineine tā tātou pā māʻona roto i te faʻanahoraʻa te parau o te harua ʻāua o te ao atoʻa. E teie hōʻē faʻaineineraʻa taʻa ʻē roto te faʻaineineraʻa tā tātou i ʻite noa ra. ʻIa au ra ʻia faʻarahi te tura mataʻi, faʻarahi i te mau rarahi i roto i te faʻaineineraʻa te ʻohipa moto. E rau atoʻa te mau faʻanahoraʻa nō te faʻaineine maitaʻi i tā tātou pae māʻona. Terā faʻaitoito i te mau taureʻareʻa. ʻUa tae tātou i te pae hopeʻa o teie nei veʻa, teie te parau faufaʻa i tāpeʻahia mai, tauatini tiʻahapa farāni faito māmāraʻa o te tura māhuahi ʻāpī, te tarefa ia teie nei taiete ʻāpī Managaz e tomo mai nei i te mātete o te māhu i teie nei mahana, 50 matahiti ʻa tahi ra teie nei mātete mauhia mai na e Gaz de Tahiti ʻa faʻatitohia ai, ʻoaʻoaraʻa ia nō te mau hoani. Terā hoʻi, haere mā hope roa teie nei veʻa nā tātou, māuruuru i te fārereiraʻa, ʻia maitaʻi teie nei ʻāruʻi, ʻia vai noa te hau e te here i roto ia ʻoutou pārahi anaʻe, ʻia ora na. Retrouvez ce programme en replay sur notre site internet.